Sidna Ɛisa di temdint n Kafernawum. Mi yesla s Yeḥya yettwaḥbes, Sidna Ɛisa yuɣal ɣer tmurt n Jlili. Yeffeɣ si taddart n Naṣaret, iruḥ ad izdeɣ di Kafernawum. D tamdint yellan rrif n lebḥer, di leǧwahi n tmurt n Zabulun d Naftali, iwakken ad d-yeḍru wayen i d-yenna nnbi Icɛaya: A tamurt n Zabulun akked Naftali, a timura iqerben lebḥer akkin i wasif n Lurdun, a tamurt n Jlili deg i zedɣen leǧnas ur nelli ara n wat Isṛayil. Agdud-nni yezgan di ṭṭlam, iwala tafat d tameqqrant. Wid izedɣen di ṭṭlam n lmut, tecreq-d fell-asen tafat. Seg imiren, Sidna Ɛisa yebda yettbeccir, yeqqar: Tubet, uɣalet-d ɣer webrid, axaṭer tagelda n igenwan tqerreb-d. Mi yetteddu Sidna Ɛisa ɣer rrif n lebḥer n Jlili, iwala sin iḥewwaten, Semɛun yettusemman Buṭrus akked gma-s Andiryus. Llan ṭṭeggiren icebbaken-nsen ɣer lebḥer, ttṣeggiden. Yenna-yasen: Ddut-d yid-i, ad ken-rreɣ d iṣeggaden n yemdanen. Dɣa imiren kan ǧǧan icebbaken-nsen, ddan yid-s. Mi yerna yelḥa kra, iwala sin watmaten nniḍen, Yeɛqub, Yuḥenna, yellan d arraw n Zabadi. Llan akked baba-tsen di teflukt, ttxiḍin icebbaken-nsen. Yessawel-asen, imiren kan ǧǧan dinna baba-tsen, taflukt-nni, ruḥen ddan yid-s. Syenna Sidna Ɛisa yekka-d tamurt n Jlili merra. Yesselmad di leǧwameɛ n At Isṛayil, yettbeccir lexbar n lxir n tgelda n Ṛebbi. Yesseḥlay yal aṭṭan d yal leɛyubat n lɣaci. Slan yis ula di tmurt n Surya merra. Ttawin-as-d imuḍan ihelken si mkul aṭṭan, wid yettwamelken, wid iwumi yettruḥu leɛqel, akked wukrifen, Sidna Ɛisa isseḥla-ten akk. D izumal n lɣaci i t-ittabaɛen si tmurt n Jlili, si 10 n temdinin-nni, si temdint n Lquds, si tmurt n Yahuda, akked leǧwahi yellan agemmaḍ i wasif n Lurdun.